Ut mel kei voi lawm pa. Ka u! Ka sak kei u! Nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. Launa nong lungdamsak ciangin, a angsung hong pom bek dingin, nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. I kim uh, kim a te, Jesu kiang kim uh mah te. I kim uh, kim a te, nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. Leivui a ciah kik ding a pawl, Pa Thawng Hau Pau. Keimah in a nungta tawntung Pasian nasem khat ka hihna tungtawn in ah, hih lei-ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh ka ap hi. Kuamah kim in a theih loh thusim khat in na ngai un. Eite khempeuh a si khin ding hi kei a, thakhat thu-in a kikhel vat ding i hi. I sim Topa kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ken thu hong ngen in ah tua khit takteh, tua hong ngen in ah tua khit tak ciangin ah thupha piakna tawh tua hih zikzui biakpiakna hana a mansak hi ding hi hang. A nungta tawntung a vanglian Topa Pasian, Pu Thawng Hau Pau Topa nangman na piangsak a, na gelna na ngimna bangin ah kum 80 sung zi le tate guan in ah tusawn tasawnte mu in ah hong siamsak in thupha a dim lecin hong piaksak bek tham in amah in Jesu Khrist Gumpa le Topa in sang in ah na piaksa kha thupha nam nihte tungtawn nangma nate sem in ah kipahhuai takin ama phatanin i tawpipi in na nakpi takin sem in ah na gam a ding nungta ahih manin ah na kipahpih nuntakna thupha na piak na tapa hi a, tuni in ah nangma gelna bangin ah Topa a kha na lak khit tak ciangin a pumpi hih lei munah ka ap uh hi. Vantung mite aw, hong cinsak in. Khanin kha gilote in hih mun luah a na sep loh nadin Jesu min tawh ka nialkhia uh hi. Vantung mite aw, hong cinsak tawntung ta un. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha le Kha Siangtho keu theihna thupha in tu le a tawntungin hong om tawntung ta hen. Hei, ong zui, pai ding. Kei bel hi ziau.